Laso abang mai kopi abang ni lake ya. Dak la Karbi hemtun nang dak a-process sitame dolo yo don atum. Oh, mane bong lalo. E alar lo labang ke la. Non pini a-vlog abang nelitum dak pen pangcheng pon-ikpo. Lapu akehai a-auto si reserve ponlo yo pini ke. Ador sitame jumpik pik nanglitum reserve pon-ik don nanglitum long-ikji. Lalo di. Lalo, lalo. To tangte non abang hadak an pale thu na, hadak le lang pon thu nang de. Non abang la main amei la main gate along nangle lo jo, non abang ke arlo visit dam thupo. Pini kecheng pen anta arleng thu ke dopik an jo dak. Karbi Lammet Amei along jo arleng dopik an jo. Pini kecheng lang anta. Aduk thek lang lo. Pini abang ke tarik 23, 23 arni lo jo. La gate sitame tang pamekang lo pini abang ke jo. Non abang dak gate arlo mas dolo ho, gate sitame tang pamekang lo. Pini an abang ke, pini 23 arni an abang ke gate sitame tang pamekang lo, alon sitame dopik an don atum. Lasi nanglitum sitame vang-iknon, dak nang visit-iknon, and nang langdun-iknon, dak Karbi Lammet Amei along. So, gate ke nanglitum si keselam lo ke, keselam lo. Kelang lo, kelang lo. Pini an langme thupik an lo jo, tang pamekang ma jo. Pini abang ke garden along an sitame tang pamekang lo jo. And mir kadokave sitame jo, decoration kadokave sitame, details abang angton theklong lo jo. Pini an abang ke. Parni silom abang ke la-an selam pameka kelang, and non abang sitame, and selam pameka lo, non abang ke choklim lo jo. Dak abang sitame color pine kihi kadokave sitame kivit an tang tangjap lo jo. Sitame non abang hala angsong a-flag abang avelang jo. Dopo sita derdelo, prapjin pen dopo la sitame jo. Non abang ke tang pameka kelang, and color pine kihi kadokave abang tangjap lo. Non abang dak color kihi kadokave lo jo, and lapu akhai atum si hi ponbom lo. Ya, adim. Kachikimoji adim lo. Oh, to, to. Karbi kur pho aphan hai. Karbi kur pho atum dak kachikimoji adim lo di dak ke. Kalang lo, kalang lo. Kachikimo achetai le. Kachikimo achotai tang de, dak abang jo. Pini nelitum dak Lammet Amei along kevang abang ke lapu kangtang ansi kevang lo jo. Non abang dak adim sitame nangle chutlo. Lapen non abang nanglitum aphan nangpaklang ponpo kopi pisi dak kedo ma lalo. Dak la Karbi hemtun abang tang tang pameka lo jo, sitame kechokche dolang. Non si and selam ponbom lang jo pu akehai atum. Jo. Tangpo pu dokdok lo dak sitame. Karbi hemtun sitame alon dopik an lo jo don atum. Mo nanglitum vanglo bo, vanglo pulo tangte nanglitum chini-ikpo lalo jo. Lahai jo abang tang pameka kelang jo, non si and sak bom lang mate selam bom lang jo. Non si lahai along sitame selam ponbom lang jo. Lapu la forest lahai arjan sitame nanglitum theklonglo jo. Non si color kadokave sitame and hi ponbom lang mate selam ponbom lang jo. Jo. Thengpi arong sitame penang an athengpi arong dolo dak jo. Jo, nanglitum vanglo mate nang visit lo pulote nanglitum dak chini-ikpo, dak kopi pisi kedo ma lalo. Kelang menei abang ke ladak jo. Kehai atum sitame dak chepaduk pikpik ho, dak keklem lalo jo. Mo nanglitum sitame vanglo pulote nanglitum dak angton contact number sitame nanglitum chipi-ik nangpo, nanglitum dak langlo pulo tangte lalo, dak labangso department along nanglitum visit lo pulo tangte angton details sitame nanglitum chini-ikpo, kopi pisi dak kedo ma lalo. Pi masa. Neli ahin pen ha. Pi thangta avelo, nanglitum ta vang nang like non, lapi cholo. Choro lo pu akehai aphan sitame jo. Kardom tang dak vang jo. And first nanglitum labangso adim nanglutlo pulo tangte lason lo jo ketheklong jo. Oh, so, ani, nanglitum abang dak abang kopi asai arpu abang lo nanglitum dak kedengdun ke? Itum therang thaksi ka, kedengdun arpu ke. Therang kethak lahai lok lo ke nanglitum dak kepaklang ponpo ke? Therang thakdun la pe hai video. Mane pe ri ta nanglitum jor pon di dak ho. Laso abang abang kopi abang ni lake jo. Laso abang ko ho bong e. Tong pini koson nen ta ini, lason si pule hen ta. Kita pangchong ini. Baido dun si na madak kan ta. Bong e. Next. Nangli ke ni? Nangli abang ke? Nanglitum dak isi avelo ke di? Isi avelo. Choro lo jo, pu netum sitame mepikpik jo, lapen ding sumpot ilitum traditional dress pulo tangte ladak si dolo jo. Nanglitum labangso hem along nanglitum nanghumri-iknon, mate nang visit-iknon, nanglitum theklongpo angton di. Jo mo nanglitum ladak and vanglo pulo tangte nanglitum chini-ikpo details abang ke kopi pisi dak kedo ma kelang ason sitame ilitum Karbi achoi kadokave traditional dress sitame dak dolo, nanglitum vang-iknon jo. La non kethak ponbom abang kopi atherang lo nangli than-ik tha te. Oh, lake jacquard machine pusi pu hedi. Koson hani? Jacquard machine pusi. Jacquard machine. Nangli ke konat pen lo ni? Neli dak Dongka ma. Dongka ma. Along pen. Oh, ta, ta. Jo. La Hamren heri pen, Hamren pen si kevang. Nangli he? Kali, department pen si kevang he, Hamren pen. Amani li bang ke non dak kachirap dun tangte dak Dongka ma, Dongka. Choro lo ya, netum seme lahai kapaklang ponpo jo. Dak vang-iklo pulote nanglitum lasonsi theklongpo jo. Jo. Finally adim abang ketang ketanglo sitame non abangsi asapso selam pon bomlang jo. Nanglitum mo dak nang visit iklo pulote nanglitum chini-ikpo don atum labangso adim sitame jo. Jo. Kesik dang pon bomlo lapu netum sitame jo. Pu akehai atum sitame dolo jo. Langmepik an jo. Adim sitame lake selam pon sitame jo. Dak abang ke non ni atung lo jo, labangso akulat along ahemphu lo, lalo. Nangli ahin pen pini pu-ikji ma, ke ni labangso akulat along pen. Lapen nanglitum konat pensi kevang ma, ladak, labangso akulat nangkebi do. Nelitum he. Hamren pensi kevang. Hamren pensi kevang dei. Hamren pen. Kopi pilo ni laso akulat alongsi vanglo pulote kelong ponji labang nangli than-ik det thate. Kelong ponji ke Karbi asar do, Jolphai asar do, Silu asar do. Anpar ke Hen-up asar do. Lapen ke Bara Sang ta longji, Chit ta longji, Bara Sang Ther longji. Pare do, dothulang mani anta. Dak traditional a-food an abang long ponpo dei dak ha. Long pon thai po dak ke. Choro lo ya, pu nephan sitame kethan nangpachini pon apot. Nanglitum dak vanglo pulote ma, nang visit lo pulote nanglitum chini-ikpo. Lason hani nangli akulat amen nangthan pakat thate. Hamren Natural Food Processor Private Limited. Nanglitum labangso akulat along nanghumri mate vang-iklo, visit lo pulote nanglitum kaprek kaprek ason sitame nanglitum chips tangho pine achar, lahai jolphai pine kadokave et cetera ahormu nanglitum long-ikji labangso akulat along vanglo pulote. Ahormu sitame lahai henlo jo, mo nanglitum an vanglo pulote nanglitum chini-ikpo, but nanglitum theklongpo jo, lahai abang ke lothe a-chips kadokave dolo nanglitum mothor pura vanglo pulote chinipo jo, don atum dak details abang ke neli dak thanpet un-elo lalo jo. Lahai atema. Labang ke Bara Sang ke ha. Lake chubok asang. Oh, chubok. Lake my favorite. Pharo isi. Ko-an hani la ilin along ke? Pharo isi. Oh, oh. La ilin lo ke dei laso packet along ha. Labang pua hini lo. Pua hini pulote phokep. Phokep lo. Oh, oh. La Bara Sang Ther abang ke la pharo isi. Oh, Bara Sang Ther abang ke. Sang Ther. Online. Methang si ketok. Anpar abang ke halahai abang ke ni, halahai achar abang ke. Lahai asar ke packet hini pensi kake. Bogori asar. Latest, latest yo, don atum nanglitum labangso akulat along vanglo pulote nanglitum cho-ik longji. Achar lahai kecho ahormu food dele kelongji kali. Nanglitum la Jambili mate Jamborong kadokave sitame nanglitum long-ikji. Labangso akulat along vang-iklo pulote nanglitum long-ikpo. Labangso ahem along abang ke tangte chot lang jo, en malomso aphi lo ansi lang longji. Lalo jo tangte lang, kaselam lok lang jo alam abang ke lalo. Hello, lason lo ili ke. Ke hai? Ladak abang ke kopi adim ha nangli than-ik det thate. Water resource lo. Ladak abang he jo dei. Water resource department le. Mane a-process sita mane dak dolo. Dolo. Mane kosonsi mane dak keklem ning kedam ning abang ke dei. Karbi Anglong lo ilitum la Karbi Anglong konama kahenono adim hai. Kepamedam Kora Kangrai. Lahai kebonai lo. Labang Mathauri lo, Mathauri keteng lo. Oh, labang hai jo dei. Mathauri lo. Anpar abang ke? Anpar ho labang ke sono popo. Spar pu pulo lake. Spar ta dolo. Step pitching ta dolo. Slope pitching ta dolo. Geobag cement pen keklem ta dolo, pen la porcupine keklem ta dolo. Mane ilitum la department angbong kopima kedo keklem nang akam adityan mang keklem thailo. Labangso ladak a-department sitame kaprek kaprek sitame dopik anlo jo. Dak a-process sitame dolo jo don atum. Nanglitum ladak vang pen nanglitum lahai sitame nanglang melo. But mane kachiniji aphan pulo tangte lalo jo. And non tang tang lap lo jo. And tang pameka lo adim sitame jo. Lahai lo process don atum. Jo. Lalo ke dei akehai. Choro lapu akehai aphan sitame jo. Lahai alam nangkethan nangpachinidun apot. Choro parpik lo. Puthot non abang dak abang ke netum akulat, kulat lo bo ni dak ta ho. Laso la, tuai ke chupe, to ar chupe bi ulu. Department pen abang dei. Konat a-department pen lo nanglitum dak kevang ke? PNRD, Rongkhang. Rongkhang pen dei. Choro parpik lo. Dak abang ke jo, lasonsi theklongji mate laso department along nanglitum vanglo pulo tangte. Lasi lahai kaselam pon nanglitum kopi pensi kaselam ponlo ni? Lahai kaselam abang ke lake mane inglong along kaipho pupu do mati ili hen-up kachojor he. Laso kaipho kangtang ahormu pensi ta bonai-iklo. Lang kejun kapi helo. Arleng lam pen lang kejun ahar lung lo he. La, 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 la. Anpar labang ke mane sa pine hor hajar lason ta jun-i po. Pine ke sa kap lo he labang. Oh, sa kejun aphan lo labang ke. Oh, sa kejun ahar lung lo. Lasi tame kaipho pensi keselam ponlo ke dini. Kaipho hormu aise lo ladak kedo-an abang ke. Lang abang hajar. Lahai sitame, lahai abang kopi abang lo ya ni? Labang ke nelitum ta chinidam ateng pulote la ta lang ahar lung ason lo. Lang ahar lung lo la sitame. Labang ke sa ahar lung lo mane. Lang kejun ahar lung pusitame ahormu do-o mati. Sisa glass ason abang lo labang. Labang ke ahar lung, mane lang kejun ahar lung. Pare labang ya ni, laso ahormu abang ke ya? Laso ahormu abang ke lang chotha ini aja lo. Oh, labang ilitum traditional pen abang lo labang ke jo. Oh, kaipho pen ahormu aise lo, traditional pen lo he labang. Lalo. Ilitum kaprek akulat along si nam pulo tangte dak ke plastic si longji. Oh, plastic ba steel si longji. Steel ma plastic lason si longji, ma sisa ta doji he. Tame ladak abang ke kali lo, kaipho pen kabonai ahormu. Lake ilitum Karbi traditional pen lo labang ke. Kaipho pen vek lo ke dini lake. Kaipho pen lo. Par abang ke hala puta dolang ba ya ni, hapu abang special lo bo. Special lo. Special chalo hapu abang ke. Oh, labang. Lahai ke anke koson lo ni, lahai kapaklang mate jor ta jor pon ma ma? Paklang ta paklang po, jor ta jor po. Mane nanglitum jor ta jor pon di. Jongsi aning kedok abang do pulo, di jor ta jor pon un lo. Oh, lahai yo di. NLD ta self help group. Oh, nanglitum ini self help group pen di. Oh, self help group ke jongsi kenamji dak nanglang pen jongsi aning kedok abang do pulote nam pon un lo, ador apar ke 70. 70 di. 70, 70. Oh, 70, 70. 70. Pare labang ke 60. 60. 60 lo he. Iklo mane ilitum adam asar dolo, mane bong lalo. I alar lo labang ke, lata kaipho pensi bonai iklo. Labang ke ilitum kenangsot lo. I kenangsot lo. Mane adam asar lo pulote ilitum kenangvek mati labang. Lalo, lalo, lalo. Oh. Lalo. Jo. Lasi nanglitum labangso akulat along vanglo pulo tangte nanglitum chini-ikpo ladak abang ke jo. Laso department along abang ke ketheklongji sitame kaprek dak ke traditional det mate sa kejun akap kadokave lo dak ke, bong-e kadokave lahai sitame do jo, lapen bat dothulang lapu traditional dress sitame do, poho kadokave jamborong sitame do, anpar kopi pilo ni dolang ke traditional dress abang ke? Traditional dress abang nelitum along jir-ik do. Karbi sor ta long-iji lapen adun ke Karbi traditional jacket ke. Lahai ta long-iji, te sarpi a-jacket ajat ta do ma white color son akin lo a-jacket ta do. Adunthu abang ke pine jir-ik tang ho mane Karbi atum kekan he. Kedun kekan ho la nimsopimar kedun kekan ho ta keter he. Lason jir-ik ta long-iji. Lapen kaprek kaprek ta longji he. Ro parpiklo jo, pu netum sitame nangkethan nangpachinidun apot. And neli ke lason abang ke thek thek. Oh, sa. Kaipho pensi lason traditional akap mate kadokave keselam pon abang ke. Dak ketheklong pon abang ning sampik an lo jo. Lasi ilitum Karbi Lammet Amei along nangdun nangji. Nangdun pulo tangte ilitum lahai lam punon kadokave lo ladak abang ke ilitum chini ponpo, penang an alam kachinine ke chini ponpo. Neli sitame chini ponpo lalo. Non neli sitame masap sove sitame chini ponlo, koson son ma dak. Lasi la netum akulat along nanglitum nanghumri. Traditional dress lo jo, mate achoi lo dak abang ke lalo. Ilitum ke lake nangvekpo lahai abang ke. Kenangsot lo dini lahai sitame. Oh, kenangsot. Arju lap lo. Chingchoi le. Lalo. Non si process klembom lang dia ke hai? Kali la ke ladak aphan jo la kengko non hai. Agriculture department. Aphan lo. Non ladak abang ke department abang ke lapu akehai ahin pensi than ponpo jo. Kopisi dak kedo ma, kopi ma. Non abang ke finally laso a-department alongsi kevanglo jo. Ladak abang ke ho? Agriculture department. Dak abang ke kopipi ason lo kethek pon longji ke ni? Dak kethek pon longji ke nelitum exhibit side do. Vegetable side dolo. La fruits ilitum dolo. La Karbi traditional foods tame dolo dak abang ke. Oh, lalo, itum hen dolo. Poha dolo, lapu bonghom dolo, anta lahai ke hybrid. Anpar ilitum strawberry do. Strawberry ta do. Ke ilitum Karbi traditional food side lo jo, mate bonghom labang ke jo. Nanglitum labangso department along jo, nanglitum vanglo pulo tangte nanglitum chini-ikji. Angton details tame nanglitum dak chini-ikpo labangso department along kopipisi kedo ma. Ilitum Karbi traditional along pulo tangte lahai bonglang, nimsopi tang ho hen, kadokave hen nongdar, lahai parok jangphong kadokave sitame ilitum along do, ladak labangso department along abang. Actually dak abang nanglitum vang-iklo pulo tangte lason lo jo, don atum ketheklongji. Ladak abang ke labangso department along nanglitum lasi vang-iknon, nang visit-ik tha nanglitum dak kachiniji aphan pulo tangte jo, lahai sitame do jo. Arem lahai nanglitum lahai sugar kadokave sitame nanglitum jo theklongji ladak. Lapu akehai aphan sitame choro parpiklo jo, ladak alam aphuthak nangthan nangpachinidun apot choro parpik an. Tete. Nelitum kono. Company sir. Pi aphan lo kehai nanglitum non ladak keselam bom ke ho? Koson ha kehai? Sericulture department lo dei dak ho dei. Non si lapu kehai atum abang sikdang ponbomlang yo mati selam ponbomlang. Bangso ladak ke kopi a-department abang ha kehai? Dak abang ke sericulture department. Exhibition stall. Apor non la keder keder pusitame nelitum bor-i pen. Lalo, lalo, penang ke la ako der derik chelo, la menamai la COVID ajoine lo ilitum. Sitame thangthe bo sir. Thangthe, mane alamthe abang ke lapulo. Neli klem un, pachun un, pu ining keber thip pen jongsi ilitum klem isi tangte, lake chunme. Lalo, lalo, lalo. Non ladak phu akulat along abang ke yo. Dak traditional ingkrung, cotton do kave. Phu akulat along jongsi nanglitum vang pulote dak hak kadokave ingkrung lapu dolo dak abang ke ilitum Karbi traditional apot saidelo dak sitame yo ahormu saidelo lapen nangli ke non la kibu bom ai kopi abang lo labang ke. Hija. Oh, hangja. Hija. Oh, oh. Nanglitum ke konat pen lo kevang ke? Rongkor pen. Rongkor pensi kevang dei. Oh, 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 oh. Dak la Lammet Amei along he dei. Oh, oh, oh. Kopi pilo akehai la, labangso akulat along vanglo pulote kelongji abang ke? Kelongji abang nelitum la kacholang dun koson ladak si han ni. Hak. Oh, oh, hak cotton kadokave ingkrung beleng ta longponji dei. Oh, li kehai. Nat pen lo kevang ladak la, dak la na bidon na. Hamren pen dei. Oh, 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 jo. Ningkan ko hak abang ke selam ponbomlo yo. Labangso akulat along sitame nanglitum vanglo pulote lason ahormu mate longpon-ikji yo ilitum Karbi traditional apot saidelo. Ingtat aton lo yo ilitum lake traditional along ahormu lo lahai abang ke yo. Pini an abang etang pame kan lo jo. Alon dopiklo. Karbi traditional a color la kevit sitame langmepik an lo jo. So ba labangso garden along abang ke en opening nelang jo. Pini arni kangsam aporsi opening ponji tang don atum jo mate ingpu ponji. Lalo jo. Ajo lo pulote langmepik anji dak yo. La Rurangsina Sarpo adim lo. La garden lo. Kardom kadokave sitame lapen pini abang ingdeng thomkep dak Karbi Lammet Amei, Dongkamukam, Dongka Sarpo aklam alongsi dolo. And lasi kadokave sitame nanglitum dak vang-iknon, Karbi Lammet Amei along ilitum kadokave ta chetong pen. And ilitum Karbi Lammet Amei along pulote ilitum lam kadokave sitame ilitum kachini nangji ke kenangsot. Lasi ilitum kadokave sitame dak vang pen lam lun ilitum nang-arjudun nangpo, chinidun nangpo. Lasi neli sitame dak vanglo. Lasi nanglitum sitame methang apindeng sumpot pen nangchipindeng pen nanglitum sitame dak vang-iknon, mate nang visit-iknon, nanglangdun-iknon, and alon sitame dopik an, labangso pini, penang kan la Karbi Lammet Amei langmepik an, lasi nanglitum sitame vang-iknon, la gate sitame langmepik an lo jo. Pini a-vlogs abang la-an lo, and kapajutlo. Lasi nanglitum aphan penap abang nangpaklang thu-ikpo. Angton details abang neli nangpaklang pedun-edetlo, thema dingpik anji video mate movie si man thu-ikdetpo. Lasi neli pini a-video abang la-ansi kangtonlo, tangte mo next a-vlog along le chetong thu nang dei kadokave sitame. Adim lang lang mesen nangdi itum dak kelang nang lang he. Non la tovar jo sitame la kulat kadokave dokan ahem abang selam ponbom nang yo. Tovar sitame mepik an lo don atum dak Lammet Amei along vanglo putangte nanglitum matha jok thalo. Tovar aphan sitame lalo jo. Arni keso pen thu ke.